79 Maharaja Bir Bikram thwimani sal palaikha Maharajani simalwngo. Palaikha MBBWS ni bwkhaktwi. Phai manjak phaikha TTAADC ni CEM borom gwnang Ronald Debbarma tei Montri Brisheketu Debbarma, MDC Purno Chandra Jamatia tei MDC James Debbarma, MDC Utpal Debbarma, MDC Rajeshwar Debbarma, abono khobwi TWF ni President Monihar Debbarma khobwi joto TWF ni adongjwk rok. Aro phai manjak phaikha, khwnai naidi borok tamo saka, Maharaja tamo tamo khai kwlangkha tei Maharaja tongkha hwnkhe chini o haste Tripura tamo wngkhamo, khwnai naidi tamo saka borok. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Achai kha bosongo, nwng mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Kiphilkha naising tongma santini kha kamani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Bosong kotorima, nwng phunuk langnai, phunuk langnai, phunuk langnai, phunuk langnai. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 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 Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Tinini hai sal 17 May 1947 no chini Tripura hani Maharaja, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwimani. Abono rwksawi no chwng tini Maharaja Bir Bikram ni simalwngo phaiwi chini borok former CM tei chini MDC rok joto chwng oro phaiwi chwng Maharaj no muitu khlaiwi Maharaj ni simalwngo khumrok boklaikha tei oro 1 minute chwng siring siring khe bo tonglaikha. Tangwi hwnkhe chini Maharaj, Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jebhabe chini Tiprasarokni bagwi tongnani bagwi je chwngno thai kwlang thangmani tei chwngno o hao chini siklarokno, chwrairokno porinani bagwi je education bo Tripura hani kwrwng kwrwng jagao kwlangwi thangma bai bono chwng thwi thangmani pore bo bono chwng hambai riwi kul paiya. Haini bagwi chini 79 bini death anniversary o chwng bono muitu khlaiwi no tini oro Bortola o chini Maharaja rokni simalwngo phaiwi chwng tini khum boklaikha. Tripura ni lukurokno chwng omono koinani muchungo chini Maharaj rokno chwng muitu khlainani nango. Tangwi hinkhe o ha chini Maharaj rok chwngno protect khai chini chwngno tongthaini bagwi oroni nobar watwi ha no use khai chwng tini aswk jora sokpaikha. Tei phainai salo chwng teibo chini Maharaj songni o bongni je khlai kwlangmani samungrokno chwng muitu khlainani banta tei khlaijak ya bara samungrokno tabuk chini Maharaja, bortoman chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya chini bubagrani bisingtwibo chwng Tripurani Tiprasarokno bahai khe protection rwi man a samung chwng tabuk khlailai tongo. Maro chini joto media friends rokno norok tini phaiwi chwngbai baksa kwrwngwi norok je chini samungno awaiwi tongmani bagwi tini belai khe norok oro phaiwi nukha na chwng tabuk chini Maharaja Bir Bikram bini 79 death anniversary bo 1947 o achaikha, 1947 o thwikha, thwimani pore tini 79 death anniversary chwng boni je jagao tini khum rwphaiwi ekta borom rwphainani bagwi chwng phaikha. Norok nukha na o jaga phai sokpaijak chini Honorable MDC, chini dada Utpal Debbarma tongo, chini oro TWF ni Central ni President jwk, chini Madam Manihar, obo hai kheno chini TWF ni Central ni leaders rok, TWF ni Central ni leaders rok joto phaiwi no chwng tini Maharaj ni je mangthongo khum boknani bagwi phaio. Tai norok saimano chini Maharaja Bir Bikram bo jephuru kwthang tonglang phuru kwbangma bini imang nukmani Tripura no kaisa modern Tripura swnamnani bagwi school ni bisingtwi, road infrastructure ni bisingtwi, obo hai khe hospital ni bisingtwi, obo hai kwbangma bini khlaijak ya, khlaijak samung rok ni pore bo kwbangma teibo pending tongkho, abono rogo chwng chini Maharaja tabukni 186 chini king Maharaja Pradyut ni bisingtwi chwng khlainani chaitogwi tongo. Tai tinini hai salo death anniversary ni salo chwng obono muitu taisa manphiro as a true warriors Maharaj ni wngwi, true Tiprasa ni warriors wngwi je Maharaj ni imang no chwng Tiprasa rokni bagwi mukthang swnamnani, Maharaj ni imang no thinango chwng abono complete khlainani. Tai tini hai important salo not only o jagao simi ya, joto thaiono Tripura rajyoni dal bidal constituency rogo je je jagao Maharaja Bir Bikram ni mangthong tongo, a jagao borok rok thangwi tinini salno respect rwui khumala rwmani bisingtwi bwkhao ekta surimung narwgwi jotono respect rwino khlaiwi tonglaijak. Kwbangma tongmani education no nainani thangwi kwbangma school bo swnamkha. Je time o Brown Saheb education ni bo main of the most important head post o tongphuru Brown Saheb ni bisingtwi bo kwbangma school bo khuluk rwkha. Road infrastructure o bo kwbangma bo road connectivity khlaikha, even hospitals rok ni bisingtwi bo khlaikha. Tai not only that, jaga thai thai jaga o bo je reserve khai kwlang thangmani Ponchom Tripuri rokni bagwi, abo belai khe chini bagwi kaisa remark khaijaknai. A time rogo bo 2600 je square kilometers rok bo aphuru reserve khai kwlang thangmani, oborokno chwng tini muitu mano hai se. Hwnkhe airport rok bo je swnammani, aborok belai khe chini Tiprasa rokni bagwi kaisa oitihasik. Hwnkhe o sal rokno no chwng tini hai salo taisa muitu manphiro. Tai boni pore bo kwbangma bo khlaina muchungjakmani, abo khlai manliya, aborokno chwng joto Tiprasa bubagrani warriors wngwi true Tiprasa spirit nawi chwng aborokno complete ma khainai. Rijak. Agibo tabukbo khlai tongo. A jorarogo Bubagra Bir Bikrom song hai borok kwbangma khlai thangmani yagulobo norok tama tama chobarok khlaina nangwi tabuk o jora ma basa phaikha. Bomo hai feel wng Maharaja Bir Bikrom songni kok, je bongni development khaimani bai norok satisfied da naki kwcharo tamo jwngjal wngwi choba kotor dophani bagwi ma khailaiya bo? Belai kheno hambai norok media rokno. Tini sal 79 death anniversary chini ha Bubagra Bir Bikromni pirnani bagwi chwng bai phai manjak phaimani bagwi. Tabuk naidi ha Bubagra Bir Bikrom kwbangma samungno khlai langkha. Abo already chini phayung James bo clearly sakha. Tei bo kwbangma khlainani bini plan tongmani. Ang kha khlaio mani personal view, ani analysis o. Ha Bubagra tumung 1947 o thwiya hwnkhe just at the age of 39. Tabukni Tripura ha mohai ha tongla khamu. In fact, bo chongwi tongmani Tripura no independent khai toninani. Na Pakistan bai thanai, na BJP, India bai thanai hinwi. Bo totally independent khai tongna naimani. Laibuma chwng nugo. A jorao chini Chakmani chief, Mog rokni chief, Lusai rokni chief, Kuki chief rokno swi hormani je chwng khe kaisa bai thaya, chwng sadin khai tongnai. Tumung bo thwiya hwnkha hwnkhe chwng tini sadin wng khamu, sadin khai tong khamu. Including three district, chini Bangladesh no khobwi abo simiya Sylhet jora, including some part of Meghalaya phano se chini ha wng khamu hai se tabuk independent. Aboni bagwi nang uansugo je bo naharmani mono jotto se kotor kuk naharmung wngnai, but unfortunately bo at the age of 39 thwi thangkha, abo bo achomsa, abo chini laibuma joto slai saddest day hinwi ang kha khlaio, because abono rwgwi se tini chwng je jwngjal manwi tongmani, chini je problem wngwi tongmani. Tabuk bwskango le bini kokno muitu khlaiwi bwswk jorarok samung tang mana hwnwi kha kai tongo. Naidi, abo chwng simi khlai manya. Chini capacity o chwng je pharisak chwng khlai thanai. A samungno chwng next generation yapharwi kwlang thanai. Next generation a samungno khlainai. Mo hai kheno chwng manjui twlangwi thangnani nangnai tabuk. And I'm sure tabukni youths rok, tabukni young generation rok, je chwng Gen Z hino, borok belai kheno aware chini jorani youths hai ya. And definitely borok mungsa se khlainai chini dophani bagwi. Hamya jang na ta wngkha. Chwng tabuk tei declining o thaya. Chwng tabuk progressive o je thanai hinwi ang kha khlaio. Hayungni laibuma o khoroksa khoroksa je quality gwnang borokni phunukjak lama ba adorsho rokno twino swkang lai tongmani rok nukha. Chini je tabuk Bir Bikramni je phunukjak kwlangmani lama, phunuk kwlangmani lamano twiwi Tipra dopha ado ki aguk da manno tamo kha kha? Definitely agugwi manno, ani kunu doubt kwrwi. Chini jora wngya hwnkhe next generation o wngnai. Next generation wngya hwnkhe aboni generation o wngnai, but definitely naidi kaisa kok tongo, history repeat itself. Mo kok tumung kubui no wngkha hwnkhe, I'm sure chini ha chwng kiphilwi mannai, tei kunu doubt kwrwi o jaga o. Hambai sir. Thank you so much. Hambai belai. Alo tamo kokno sathai hinwi uansuk? Hambai, puilano phung kaham chini media takhuk chong. Tai puilano ang chini ha bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno ani khulumma, tai hamjakma, ani kha yokma yapharo. Karon chwng nukrukliya, tini tini salo bo o swngcharno yakarwi thangkha 1947. Hai phano bini laibuma chwng boi porio, chwng chini okra chakra rokni thani o khwnao, sai mano. Bo chini Tripura hasteno bwswk naithok khaikha. O naithok khaimani no chwng tabuk bo phang phang chini borok rok, buini dopha rok, Tripura hasteo tongnai rok rwng swrwngmani. Maharaja Bir Bikram College, Maharaja Bir Bikram University hinwi Khlai kwlangwi se tabuk aro poriwi kwbangma chief minister, lai thangnai Manik Sarkar chong phano wngthun, tabukni chief minister phano wngthun, kwbangma minister rok o college o porio. Othocho chini bubagrano borom rinani bagwi tai o simalwngno, o mangkhorno naithok khainani bagwi kebo saktariya. Aboni bagwi se ang khe kha khambo belai khe. Karon obono judino chini borom rikha hwnkhe o Tripura hasteo tongnai montri bokhorok chai thanairok mono ekdom Delhi o ahai, Delhi o Shakti Sthan, a jagao chini Mahatma Gandhi songni, Rajiv Gandhi, Indira Gandhi song simalwngo bui thangwi tourist place khai bui nai tongwi nai. Chini oro khai chini norok saimano, norok sakhi tongo. Lai thangnai chini bubagra ni o je simalwng kaphiknani moto ya. Tamo khaikha chini bukhuk Sibani no belai khe hambai. Maharaja Bir Bikram Welfare Society hinwi joto TWF ni warriors rok, YTF, TISF, joto Tiprasa rok oro phaiwi je mansak bolong hoklaikha, sap khailaikha, abono yagulo tabuk tini tini salo oro yakung kaphiknani jaga tongo bwswk jora twi. Phiyaba chini Maharaja Bir Bikram bo adunik rupokar hinjago, bo tabukbo kwthang tongkha hwnkhe chwng o dosao ma tonglakhamo. Aboni bagwi ang jotto bukhuk chwngno obo se kobokna muchungo. Simalwngo phaiwi khlaiya phano chwng chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no jani jani nogo tabuk motamuti jottoni nogono mangpili tongo photo. Tangwi tongo hwmale ang abo norokno kaisa ullekh khai rwano. Lai thangnai 3 bosor swkang TWF ni torof thekeno chwng chini phan khainani hinwi tai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no jotto sinithun, saimanthun, bini mangpili nogo chwng mwtai pujima hai khe ma puji lainai chini raja ba hinwi no chwng a photo swnam lai jaga jaga phal laikha. Aboni bagwi bises khai TWF rokni nukhungo le o mangpili le tongo. Tongkha hwnkhe tini tini salo jotto borok to Agartala phai simalwngo phainani kok ya. Borok jani jani nogo bo Maharaj no muitu khai duk satrai sogwi khum bogwi khulumwi mano, bono chwng borom khaimani phunugwi mano. Aboni bagwi chini bubagra belai kheno kaham kam khailangkha, bo teibo kwthang tongkha hwnkhe takswk jora teibo khaikamo aswkno ang sanai, norokno bo belai belai khe hambai. Chwng khalini bisi rogo teibo naithok, teibo kaham khe khainani bagwi tabuk jehetu chini kwtal tei waisa ADC haphang bo wngkha ba, jotto MDC, CM, EM rok bai mili laiwi swkang bariyano o bini achaimani sal, thwimani salni mas kaisani swkangno abono kisa chini oro jara organize khai tongnai chini bukhuk Sibani, borok chini je ADC haphang ni chini borom gwnang CM song bai, EM song bai, MDC song bai achuklai salaiwi chwng state government mungsa khaiya phano chini ADC torof hoite mono teibo naithok khaiwi chwng khlai rinani bagwi, chaitoknani bagwi chwng ang bo o kokno no kobokmung jottoni thani, jotto Tiprasani thani aswkno hambai.